kila kitu. Kinya saa gonsokelia yani obugima na oboro obwenye yani likwaro lirenga yasa osenire kurusiri obosoku ase mwanya bantu kere chanero soy mina wogosoki kengimo kira kinna korereta abantu ndina chandekerega chandeke ukagene deni omuntu mbwate ni umwana one agachokoro nale gocha kubogoliga ntomeroche nenjengi akeke kuba bona basacha bande nakikere chakongura mwanya bantu tatageti nayo gane motu nayo roku muntu kanikero muntu asese no mubisa yani okorera abantu amaya ukwero gwasanga keriege kobwate lakini bantu barabumba korokere timaya zeka ninde ntibweka mbuya nintegara ntibweka kobwa wasekana abantu batakorokere timaya yani buna abantu buna babosoro kanina barabu bakorokere tamabe yani to tuara maya to agata nyombangia to menya bogi mabuya to tuara gesaku nari abantu baragoke kikira goki mwanya abantu onye gokora maya abantu bagokorera amabe gokora amabe abantu bagotangasa bagotebaga nayo mobe umendo mwana umusinini ate goitera amaboko bayamugima bwane okaba abantu batanta kereti yana nyasaye bono nyasaye ta korigereria arora mabera kikiragera nyasaye anje ebintu bine bikorekane yani gogotegemea chinguru chiake moika chagosokia nyasaye nero ogotigera oro igoro korae bweka ngotigera isabari mbone gochaka aende gochaka kimbato kwegenanga ka umuchono tenene esa kwekeri tukeri monke yandarere abantu kamba ndigereri barorenga oyo no rio tenenete no nyekera tabwate kende lakini umuchoga tenena mwanya bantu mbago okonya lakini utwaro kwegena goikogenderere timbwati musani timbwati muntu ndategeme ense ndenche bweka
takeire ng'anya noe nkoruga ng'enda senta manye kaimi nchakobogima buya na gochi oyo takomaeti tagotwara shida naye nyomenda twaro kwegenda ng'a bogima bado bogima obwate n'obutambe aenda matukare mutu esaye nagosesenie naye otwara maisha okogokera otwara esababu eragera otware n'omogoka ase ense tokwa omoyo tenonde aende ngotenera naye bakari tukori omoiso mwanya bantu nekwana kende gionsi twara kuye na sende tokwa omoyo baba n'omwana omoke